Is sé seachtain na Gaeilge an calóir ismó dar deanga agus dar cultúr. Tá stair láidir ag féin fáil madidir lenar deanga dúchais. Is cuid lárnach den ar bartaí I Kirchen Cín agus Ferbert na Gaeilge ó bunaíú na páirtí siar I 1926. Ai Breenwood go dégrasach chun Gaeilge a cosint mar teanga beo agus chun cínse go bhfuil ceart a caintóirí dúchais nearta. Is suntasach an méid atá brase maithagin go dtí seo. Buna muid Ferris na Gaeilge agus oifigid Commissioner an teanga. Cumáil le muir seacht a dhéanamh ar fáilte chun don stráthais 20 bliain den Gaeilge. A cad iad na freagairí atá ag an Commissioner agus ar Ferris na Gaeilge. Chuireann Ferris na Gaeilge an na Gaeilge chun cína meas go phobal, trí haide agus trí ilomad tionscadal. Sé ról an Commissioner a teanga, déna cinnte go gcuireann cólachtaí poiblí seiribhísí tú Gaeilge ar fáil go réir 8 na deangachaí efagúla. Cumála sin tá méid suntasach atá go thur líon na Gaeilge gan sa státaí as go inistíocht agus mainú breise. Tá bhar an inistíocht sin tá méid 60 líon na daltaí a úsáideann an Gaeilge mar príomhthanga a dtacais ó 6.4 fáin géad den na daltaí bunscoile sa bhliain 2000 go dtí 8.1 fáin géad sa scoil bhliain 2000 is a 80 agus a 90. Chabhraí an obair seo uilig leis ar deanga Kirchen Cín agus a cuimhnú geantar Gaeltachta agus níos faide ar agh fós. Tá anbhródú go bhfuilimiid ag leanach ar agh ar an dulchán cín leis an milleteanga ifigúla. Mar airstát an Gaeltacht is mór an ordom an freagracht a bheith ormsa leis an píosa reachtaíochta tábhachtach seo. Is dóir taisce dar gultúr agus dar naireachtaí ar deanga náisiúnta. Dóir taisce nach féidir linn phraise go raibh. Is linné an Gaeilge, ban trí leis